kustu transporta kombustivel eletrisidade nian ba Ataúro karun, Prezidente Autoridade propoin monta de'it solar painel ba komunidade sira. Ba mídia sira semana ne'e, Prezidente Autoridade Administrativa Ataúro, Mateus Belo informa, kustu transporta kombustivel eletrisidade nian ho ró ba Ataúro dala ida ho kustu dolar 8000. Autoridade Ataúro konsidera kustu ne'e boot, nune'e propoin ba governu atu monta de'it solar painel ho kapasidade boot, hodi labele dependénsia liu ba eletrisidade, no halo poupansa ba kustu kombustivel ne'ebé daudaun ne'e karun. Liu ba eletrisidade ne'e, tinan ne'e governu halo levantamentu, hodi eskriver dadu, atu instala solar PV boot ne'e, ho kapasidade boot, para ita labele dependénsia ba kombustivel, ita bele fornese enerjia eletrisidade 24 horas, ho instalasaun solar PV. Tanba hatene katak mobilizasaun kombustivel mai to'o ne'e kustu boot. Ita aluga ró de'it, tula kombustivel mai to'o, nia kustu 8000 dala ida de'it. Fulan ida ne'e bele mobiliza dala rua. Entaun, kustu boot ba kombustivel, kustu boot mós ba transporte. Entaun, governu sentrál esforsu ona para tinan ida ne'e ita bele instala solar PV atau solar panel ba enerjia renovavel. Mateus Belo haktuir daudaun ne'e aldeia tolu iha Ataúro mak seidauk asesa ba liña eletrisidade, nune'e prefere atu uza de'it solar painel. Eletrisidade hela aldeia tolu. No komitmentu tinan ida ne'e tenke halo remata para ita lakon konklui Ataúro. Komunidade hotu-hotu, aldeia hotu bele asesu ona liña eletrisidade. Ba bee moos mós ita esforsu para ita bele garante bee moos ba ita-nia komunidade. Aldeia tolu ne'ebé ita foin loke estrada ba. Tanba aldeia Berau, aldeia Adara Tegru, aldeia Marquera. Solar painel mak teknolojia enerjia renovavel ida ne'ebé konverte loron-matan nia naroman diretamente ba eletrisidade, uza materiál semikondutór sira. Sistema sira-ne'e esensiál atu hamenus dependénsia ba rede eletrisidade, hamenus kustu enerjia nian, no hamenus pegada karbonu ne'ebé bele uza iha uma sira, indústria sira no negósiu sira. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.